Finishes. Welcome at the finish, representatives of the France. Prantsusmaa esindajad. Eritame finishid, aga kui palju peaks liikuma, jäin oma mõttega pooleli. Ikkagi kusagil 3-4 korda nädalas ja see aeg võiks olla kusagil tunniringis. See pool tundi, milline liikumisaasta raames siis meile siin propageeriti 2 korda nädalas, pool tundi jääb natukene napi.